Hay cho kharo bukhrok ang nang tini tam khna re nai hinmale koktang no rong bagai tubui phaimani koktang kwtal a koktang kwtal ni bumung hingkai tamo saijaman ro best friend bujikha girlfriend hinai tongo boyfriend hinai tongo best friend hinai tongo ang kongrai ni kuchuk tongo ge nakar gi noro ang nang nakar sano tabu masing jarba kuchuk tong kongrai ni ke tini ni koktang kwtal bumung hingkai best friend do boyfriend tongo girlfriend tongo best friend tongo jottoni sile hamjo komngano hno best friend phajai ke khna nyali yano bayap ni bere bayap bo tongo best friend hinno kaisa nukjago selabo nangya beri bo nangya bakhane kokno khogoi tonglaya bobo bono khani kok sawo hamjakma kokno share khailayo best friend hingkai thailaikha mano dekhi tungsawo koto soronyo thilaibo tongo nuguibo tongo best friend hinma asuk marungo bonono hino bumung best friend hamjak laimasi bongni asol men tabungni jugo muani nangya soito jugphano pasi pailiyo best friend koroi hin borok koroi tama basala tama ba boroi joto borok no best friend gnang sala boroi bo sijago mokhang best friend hingkai maimuk okhuya best friend hingkai maimuk okhuyo srap saphano nugye tongmaya nugya hinkaisi domlanya nayu best friend hinma asuk khlayu bini bumungno hino best friend asakai kaham borongni lenden maimu chanani bongni time koroi phun khailaimani tongu dur koloi best friend hingkai motom laimase hopung sapung no kok salai mase tamo bo salai tamo bo tanglai koto kolai yui tonglai yu nalai jotoni salai hamja kukmano abono tabuk best friend hinno abono hinno bumung best friend selani tongo beri girlfriend girlfriend hingkai jandi lai tongo best friend hingkai kheinang lai tongo selabo kobor beri bo kobor basalai tongo ahasi tor best friend hingkai magna thangya dichum phano se susulap maya tei thangtani athangtani tei thang sela girlfriend beri boyfriend abono tabuk jugni best friend hinma kisani kokya thuwui sawui bo muktri thangyo kisa thukaiba emango nugo thuyai tongkhaibo babi ma bango butui best friend mungbo ngkha asuk daktiba kharui thanglaikhö best friend hino bad friend hino best friend hino bad friend ngo bukhawo borok jala nangjago best friend hino bad friend ngo bukhawo borok jala nangjago best friend hinui kakak lailiya montro ribo sekak manliya bonono hino bumung best friend tabungni borok joto second hand hambai tinini best friend ni koktang rong pakya hambai bye bye norok nai tong di khnai tong dang norok bagai tubui tongo phai tongo tei bo khna to